Уе зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕдзинад ӕмӕ ног ахуыры азмӕ ӕдасдзинады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, радзурдзыстӕм. Фыццӕгӕм сентябрмӕ хъуамӕ уой цалцӕггонд ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕнизӕй ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕм куыд цӕуой, ууыл бакусдзыстӕм. Адӕмон фронты уӕнгтӕ прокуратурӕйы кусджытимӕ иумӕ сарӕзтой сӕрмагонд рейд Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры. Бӕрӕг кодтой сывӕллӕтты ахуырадон уагдӕттӕм хӕстӕг фӕндӕгты уавӕртӕ. Хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Цавӕр уавӕрты ахуыр кӕндзысты сывӕллӕттӕ скъолатӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ? Парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Родительская приемка»-йы фӕлгӕты ахуырадон организациты цӕттӕдзинад бӕрӕггонд ӕрцыд. Цавӕр фиппаинӕгтӕ фӕзынд къамисы уӕнгтӕм? Ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕдасдзинады фарстатыл ныхас цыд республикӕйы барадон фӕтк ӕххӕстгӕнӕг координацион ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Хъӕлӕс кӕныны бонты фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм сентябры республикӕйы фондз районы Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районы ацӕудзысты бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй дыууӕ ӕвзарӕн кампанийы баивдзысты 116 депутаты мандаты, дӕс хъӕуы сӕвзардзысты сӕргълӕуджыты. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у хъӕлӕс кӕнын иумӕйаг бонмӕ. Центрон ӕвзарӕн къамис скусын кодта цифрон сервис «Мобильный УИК», зӕгъгӕ. Уӕлӕфтӕны руаджы ӕвзарджыты исдзысты бӕстондӕр информаци. 249 кандидаты ацыдысты сӕрмагонд иртӕстытӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты ма кусдзӕн видеоцӕстдарды системӕ. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ бацӕттӕ кодта 134 ӕхсӕнадон цӕстдарӕджы. Уыдон бынӕтты кусдзысты хъӕлӕс кӕныны бон. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой ног ахуыры размӕ скъолаты террористон фӕзындтӕй бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй терроризмы ныхмӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты аххосӕй фыдбылызтӕм хъуамӕ дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарой. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн хъуамӕ арӕзт уа ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла куыд радзырдта, афтӕмӕй дзуапдӕттӕг специалисттӕ ныридӕгӕн федтой 530 ахуырады бӕстыхайы. Цалцӕг кӕм цӕуы, уыдонӕй уӕлдай ӕппӕт скъолатӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм сентябры ӕппӕт скъолаты дӕр ацӕудзысты сабырдзинады уроктӕ. Ахуырадон аз та райдайдзӕн цыппӕрӕм сентябры. Сергей Меняйло фембӕлд Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ хъӕбатырдзинад, ныфс ӕмӕ удуӕлдайдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады ордентӕй сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Сергей Меняйло хъӕбатырты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта сӕ хӕрзиуджытӕ. Загъта сын бузныг, ӕцӕг патриотты кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Сӕрыстыр стӕм нӕ ӕфсӕддонтӕй. Уыдон ӕхсарджынӕй хъахъхъӕдтой сӕ фыдыбӕстӕ, ӕнӕфӕцудгӕйӕ ӕххӕст кодтой сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ. Сӕ ном рох нӕ уыдзӕн, загъта Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг ма куыд загъта, афтӕмӕй республикӕ дарддӕр ӕххуыс кӕндзӕн, йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтӕн. Фыццӕгӕм, ӕртыккӕгӕм сентябры Беслӕны номарӕн мадзӕлттӕ саразыныл ныхас цыд цӕттӕгӕнӕн комитеты ӕмбырды. Амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим. Фыццӕгӕм сентябры фараст сахат ӕмӕ 15 минутыл скъолайы кӕрты азӕлдзӕн дзӕнгӕрӕг. Уый фӕстӕ адӕм хӕсдзысты дидинджытӕ. Фӕстӕдӕр та номарӕн аргъуыд. 13 сахатыл традицимӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн теракты хъыгдард баййафджыты пресс-конференци. Изӕрӕй скъолайы кӕрты ссудздзысты мыдадзын цырӕгътӕ. Дыккӕгӕм сентябры райсомы фараст сахатыл скъолайы кӕрты аргъуаны Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархи сараздзӕн литургия. Ацы бон номарӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты куыд скъолайы, афтӕ мемориалон комплекс Зӕдты сахары дӕр. Ӕртыккӕгӕм сентябры 13 сахаты ӕмӕ дыууын минутыл уыдзӕн дзуӕрттимӕ цыд фыццӕгӕм скъолайы кӕртӕй мемориалон комплекс Зӕдты сахары онг. Уым метрономы зӕлтӕм бакӕсдзысты, теракты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Скъоладзаутӕ та арвмӕ суадздзысты уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ. Сергей Меняйлойӕн кусӕг фембӕлд уыд Хъырымы паддзахадон советы сӕрдар Владимир Константиновимӕ. Ныхас цыд регионты хсӕн ӕмгуыстады райрӕзты гӕнӕнтыл. Закъонӕвӕрӕн, экономикон ӕмӕ ахуырады къабӕзты республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Хъырым ӕмӕ Севастополь йӕ царды уӕлдай бынат ахсынц. Абон ӕрдӕгсакъадах ӕнтыстджынӕй баиу Уӕрӕсейы экономикӕимӕ, хорз ӕххӕст кӕны социалон хӕстӕ. Владимир Константинов куыд загъта, афтӕмӕй кӕддӕриддӕр ӕххуыс кӕндзӕн дыууӕ регионы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ баст хъӕппӕристӕн. Сергей Меняйло ма абон бабӕрӕг кодта зындгонд уӕрӕсейаг журналист Александр Малькевичы къамты равдыст «Освобожденные территории. Война и мир глазами очевидца», зӕгъгӕ. Схуыдта экспозици зындгонд уӕрӕсейаг журналист Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы информацион ӕмӕхсӕнады райрӕзты сӕрдары хӕдивӕг Александр Малькевич. Йӕ къамты равдыст абон байгом Дзӕуджыхъӕуы ӕдӕппӕтӕй фӕндзай куыстмӕ хӕстӕг. Ӕвдысты цӕуы ивгъуыд аз Уӕрӕсемӕ цы ног регионтӕ бахызт, уыдоны цард. Сергей Меняйло авторӕй разыйӕ баззад. Ацы къамтӕ хуымӕтӕг не сты. Ӕвдысты цӕуы историон цауы рӕстдзинад, адӕм хи цӕстӕй цы цаутӕ федтой, уыдон. Ацы къамты фенӕн ис раст информаци. Александр Малькевичы хуызӕн журналисттӕн ма фӕнды зӕгъын бузныг, загъта Сергей Меняйло. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ног ахуыры азы райдиан ӕрмӕст скъолатӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма иртасынц сӕ цуры фӕндӕгты уавӕр, асфальт, фӕндаггон нысӕнттӕ. Иу ныхасӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ бӕрӕг кӕнынц. Ацы хатт басгӕрст цыд Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны. Архайдтой ма дзы районты прокуратурӕйы кусджытӕ. Ӕмӕ уый ӕрмӕст сабитыл узӕлгӕйӕ, кӕцытӕ тагъд сбаддзысты партӕты уӕлхъус. Рейдты хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ныртӕккӕ ам адӕм бирӕгӕйттӕй не мбӕлынц, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы раз фӕндаджы сӕрты скъоладзаутӕ цырд уайдзысты уроктӕм. Ӕмбӕлгӕ нысӕнттӕ фистӕгдзӕуджыты ахизӕн ӕмӕ арӕхсгӕ сывӕллӕттӕ ӕвӕрд сты. Хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрӕн бынӕтты дӕр амонӕнтӕ фенӕн ис, фӕлӕ фӕндагыл бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз нал зынынц, сӕ хуыз сивта. Светофор дӕр нӕ кусы. Ахӕм уавӕры ис сывӕллӕтты фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны цур цы светофор ис, уый дӕр. Фистӕгдзӕуджытӕн ис дыууӕ ахизӕны, фӕлӕ сыл ӕмбӕлгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй. Ам та кӕд асфальт ног ӕвӕрд у, уӕддӕр дзы нысӕнттӕ сӕвӕрын ферох кодтой. Ӕппӕт фӕткхӕлдтытӕ дӕр нысан кӕнынц адӕмон фронты активисттӕ ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Проверяли организацию обеспечения. Ахуырадон уагдӕттӕм хӕстӕг фӕндӕгты уавӕр федтам, куыд раиртӕстам, афтӕмӕй федералон ӕмвӕзадыл цы фӕтк фидаргонд ӕрцыд, уый домӕнтӕ ӕххӕстгонд не рцыдысты. Цалдӕр ахуырадон организацийы ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, сӕ алфамбылай фӕндаггон змӕлды нысӕнттӕ нӕй. Басгӕрсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ районы прокуратурӕ ӕмбӕлгӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн. Иу иннӕйы фӕндагмӕ куыд цӕуы, цӕмӕй дзыхъхъы ма ныххауӕм, машинӕ ма ныппырх кӕна, уый тыххӕй. Аразын сӕ хъӕуы. Ленины номыл ӕмӕ Ӕгъуызары фырты уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым бирӕ адӕм змӕлы. Хӕдтулгӕйыл цӕугӕйӕ сӕ хъӕуы дзыхъхъыты иувӕрсты хизын. Уый та арӕх расайы фыдбылызмӕ. Ханайты Таймураз дзыхъхъытӕй иуы ныххауд ӕмӕ йӕ машинӕ ӕрцавта. Ӕрыгон нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд уалдзӕджы, фӕлӕ ныр дӕр хъуыддаг нӕма ахицӕн. Ацы фӕндаджы лыгы дуне дзыхъхъытӕ ис, мӕ дзы адӕм хауынц, сӕ машинӕтӕ пырх кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр уыцы дзыхъхъытӕй иу ныххаудтӕн мӕ йӕ асастон, ныртӕккӕ мӕнӕ нымайынц, мӕ йӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд ӕхца радтой, уӕд нӕ саразын кӕн, саразын сын ӕй кӕндзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм дзыхъхъытӕ афтид ам нӕй, фӕлӕ уал сӕ ардыгӕй кӕнын куы байдаиккам, уӕд хорз уаид. Алагиры сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары цур сӕвӕрдтой ног асфальт, фӕлӕ дзы зебратӕ нӕй. Фӕндаджы сӕрты ӕдасӕй ахизын зын уыдзӕн, фӕлӕ адӕмӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕппӕт аиппытӕ дӕр фӕнысан кодтой районы прокуратурӕйы ӕмӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры районы кӕсӕм фӕндӕгтӕм, скъолатӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм хӕстӕгдӕр чи сты, уыдон. Се ппӕт мах куыд фӕнды ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ конд не сты. Разметкӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не сты, стӕй светофортӕ нӕ кусынц. Ӕртӕккӕ районтӕм фӕсиддзыстӕм, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы саразой. Фыццӕгӕм сентябрмӕ хъуамӕ уой цалцӕггонд ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕнизӕй ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй скъолатӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм куыд цӕуой, ууыл бакусдзыстӕм. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын хъӕуы ног ахуыры азы райдианмӕ. Активисттӕ уый фӕдыл сӕ фиппаинӕгтӕ районты администрациты разамонджытӕн зӕгъдзысты. Прокуратурӕйы кусджытимӕ иумӕ активисттӕ ацы ӕркаст сарӕзтой проект «Дорога в школу»-йы фӕлгӕты. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллонӕн ахуыры цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис ӕмӕ скъолайы йӕхи куыд дары, уый иумӕйаг ӕмбырдты рӕстӕг бӕрӕг рабӕрӕг вӕййы. Фӕлӕ зонындзинӕдтӕ исынӕн ахуырадон уагдӕтты та уавӕртӕ ис ӕви нӕ, уый базонынӕн расидтысты акци ныййарджыты цӕстдард. Мадзал у ӕрвылазон. Архайынц дзы дзуапдӕттӕг бӕрнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг. Абон бабӕрӕг кодтой 38 ӕмӕ 45 скъолатӕ. Басгӕрсты хатдзӕгтӕ ме мкусджытӕ радзурдзысты. Басгӕрст райдыдта суанг балӕууӕнӕй. Скъолайы ис видеоцӕстдард ӕмӕ ахуырдзауты мидӕмӕ уадзыны системӕтӕ, стӕй ӕрбацӕуджытӕм цӕстдард дӕр. Ныййарджытӕ хъуамӕ зоной, сӕ цоты дӕс кӕй сты. Джыбылаты Иннӕйӕн йӕ сывӕллон цӕуы ӕртыныстӕм скъоламӕ. Сылгоймаджы хъуыдымӕ гӕсгӕ сабиты алывӕрсыг райрӕзтӕн аккаг уавӕртӕ хъуамӕ алы ахуырадон уагдоны дӕр уа. Дети получили комфорт. Ахуыр кӕнынӕн ног зонындзинӕдтӕ исынӕн не скъолайы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сарӕзтой. Мах, ныййарджытӕ, разы стӕм. Бузныг. Скъола куы цалцӕг кодтой, уӕд мах дӕр куыстытӕм цӕст дардтам. Загътам-иу нӕ хъуыдытӕ ӕмӕ нын сӕ сӕххӕст кодтой. Ӕхсызгон у, нӕ фӕндтӕ нын хыгъдмӕ кӕй райстой, уый. Уӕлдай ӕргом здахынц хӕрӕндӕттӕм, спортивон залтӕм, скъолайы алыварс фӕзуӕттӕм, гӕрӕнтӕм, кӕрты хъуамӕ уа рухсытӕ. Сбӕрӕг кодтой материалон-техникон бындуры ифтонгад дӕр. Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Ахуырады министрады уӕнгтӕ ныййарджытимӕ иумӕ абон бабӕрӕг кодтой дыууӕ скъолайы, ӕртыныстӕм ӕмӕ 45-ӕм. Сӕ цӕттӕдзинад зӕгъӕн ис ӕмӕ у 100%. Хорошая мебель. Скъолаты сӕвӕрдтой хорз мебель, хорз оргтехникӕ. Уӕлдай тынг бацин кодтам ноггонд хӕрӕндӕттыл. Сифтонг сӕ кодта нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Родительская приемка ӕрвылазон акци у, цӕуы Иугонд Уӕрӕсейы партион проект «Ног скъолайы» фӕлгӕты. Афтӕ ныййарджытӕ сывӕллӕтты ахуырӕн арӕзт уавӕртӕ, бындурон цалцӕджы хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ скъолайы аивдзинад сӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕнынц. Вообще необходимо отметить, что в рамках Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ адӕмон программӕйы фӕлгӕты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнинаг скъолатӕ иууылдӕр сног кӕндзысты. Уый ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы. Бирӕ азты дӕргъы фыццаг хатт скъолатӕм базилдзысты, райсдзысты ног ифтонггӕрзтӕ. Сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ исдзысты ӕнцонвадат уавӕрты. Мӕйы кӕронмӕ акцийы архайджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты горӕты ӕппӕт скъолатӕ дӕр. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кӕной, уыдон зӕгъдзысты куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕн, цӕмӕй сӕ уыдон аиуварс кӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын. Ахӕм нысанимӕ ӕрвылаз фыццӕгӕм сентябры агъоммӕ цӕуы акци «Бацӕттӕ кӕн сывӕллоны скъоламӕ». Зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕнын бирӕты бафӕндыд. Мадзал расидтысты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы. Бархионты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты дуканиты хыз «Канцтоварищ» ӕмӕ центр «Мой бизнес». Ам скъоладзаутӕ се хсӕн фылдӕр фыццӕгӕмкъласонтӕ. Райсынц хызынтӕ, уӕлӕдарӕс, къахыдарӕс, тетрӕдтӕ, фыссӕн, нывгӕнӕн ӕмӕ ӕндӕр дзауматӕ. Ӕдӕппӕтӕй абон лӕвӕрттӕ райстой 100 ахуырдзауы. Ис мын цыппар сывӕллоны. Фыццаг хатт ӕрбадзырдтой нӕм, ӕмӕ нын загътой, табуафси ӕрбацӕуӕг, ацы аз тынг зынаргъ уыдысты алы алы дарӕстӕ дӕр, уӕдӕ скъолайы тетрӕдтӕ ӕмӕ сыл кӕй бахъуыды кодтой, кӕй сыл ахъуыды кодтой, тынг бузныг стӕм. Хъӕбӕр берӕ бийнонтӕ ес уавӕри ка ӕй, уӕхӕнттӕмӕ ачи акций фӕрче нӕ бон ӕй скъоладзаутӕ бацӕттӕ кӕнун скъоламӕ, фӕсинӕн хос кӕнун. Е махӕн ӕй хъӕбӕр четкен нӕмӕ кӕсуй ейӕ, уой туххӕй ма Нӕ хъаурӕ ка ӕй, уой кӕнӕн. Къуӕрейӕй къуӕремӕ цӕунцӕ, ма чи сӕ гъӕуй, уой син раттӕн. Акци цӕуы ныр 10 азы дӕргъы. Ахӕссы ӕгас республикӕйыл. Афӕдзмӕ ӕххуыс райсынц 2000 бинонтӕй фылдӕр. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ӕмӕ центр «Мой бизнес» ма иумӕ ӕххӕст кӕнынц социалон проект «Вешалка добра». Ардӕм се ххуысы хай бахӕссынц хуымӕтӕг ӕмӕ амалхъом адӕм, стӕй ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ардӕм хӕссынц дзаума, халсартӕ. Ерманы 1 сентябрьмӕ школьный набортӕ ӕмӕ сӕ хӕссынц Центр «Мой бизнес»-мӕ цы предпринимательтӕ цӕуы, уыдон, хуымӕтӕг адӕм, ӕрхуысцух цы бинонтӕ у, уыдон алы сабат дӕр ардӕм цӕуынц сӕ бинонтимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕ мӕнӕ ацы проекты «Вешалка добра» цыдӕриддӕр вӕййы, уымӕй сӕрӕй къахмӕ сӕ саразынц ӕмӕ лӕвар ахӕссынц алцыдӕр. Уымӕй фӕстӕмӕ ма детский доммӕ дӕр фӕкӕсӕм, мӕнӕ срӕвдз кодтам 1 сентябрьмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы Дур-Дуры детский доммӕ. Цӕгат Ирыстон хаст ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды аккредитацигонд гидтӕ фылдӕр кӕм ис, уыцы хыгъдмӕ. Нӕ республикӕ ис ӕртыккаг бынаты. Туристты бӕрц регионы зынгӕ фӕфылдӕр. Афӕдзӕмбисмӕ республикӕ бабӕрӕг кодтой 358 000 туристы. Уый у фаронимӕ абаргӕйӕ 30% фылдӕр. Уый хыгъд хъӕуы фылдӕр специалисттӕ. Ныридӕгӕн аккредитаци ацыдысты фӕндзай гиды бӕрц. Уыдонӕй иу у тӕлмацгӕнӕг. Се ппӕтӕн дӕр арӕзт ӕрцыд дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ тренингтӕ. Фыццаг бынат ис Дагестан, дыккаг Стъараполы край. Несмотря на то, что на сегодняшний Ныртӕккӕ кӕд гидтӕ ӕмӕ экскурсоводтӕн 2024 азы фыццӕгӕм июлы онг ӕнӕ аттестацийӕ кусыны бар, уӕддӕр рӕзы аккредитаци чи цӕуы, уыдоны нымӕц. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ къабаз ӕнтыстджынӕй кӕй рӕзы. Ӕфсад куыд цӕттӕ у, уымӕй аразгӕ у ӕфсӕддон ныхмӕлӕууӕджы цыд. Абон фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕнынц нырыккон тренажертыл. Се руаджы экипажтӕ базонынц алыхуызон ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕ скъӕрын ӕмӕ ӕхсын. Цӕмӕй хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ райсай, уый тыххӕй бирӕ ахуыртӕ ацӕуын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ сӕ фӕстӕ ӕфсӕддон ӕнтыстджынӕй архайдзӕн хӕстон цауты. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта мадзӕлттӕй иу. Зарядил, вижу цель. Огонь! Хӕдтулгӕ кусын кӕнгӕйӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ бамбарын БМП-йы бадгӕйӕ ӕфсӕддонтӕ сӕхи раст ӕцӕг оператор хъавӕгӕй ӕнкъарынц. Ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕн никуыдӕм цӕуын хъӕуы, уавӕртӕ арӕзт сты ахуырадон аудиторийы. Уый фыццаг бакастӕй ацы архайд адӕймагмӕ хуымӕтӕг хъазты хуызӕн кӕсы. Фӕлӕ хъуыддаг зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕцӕг ӕфсӕддон ныхмӕлӕудӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Ахсджиагдӕр дзы у раст хъуыдыкӕнынад, сӕрӕн архайд ӕмӕ командӕимӕ иудзинад. Симулятор он больше как-то для учения, что Симулятор фылдӕр хъӕуы цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн. Ӕфсӕддон хӕдтулгӕйы куы бадай, уӕд дӕхи къамандыгӕнӕг, хъавӕг кӕнӕ механик-шофыры бынат ӕнкъарыс. Раст цыма ӕцӕг вӕййы алцыдӕр, афтӕ. Ахӕм тренажертыл экипажӕн йӕ бон у алыхуызон цӕлхдурты сӕрты хизгӕ километргай цӕуын ӕмӕ уый ӕхсӕвыгон дӕр. Уӕвгӕ ам ис равзарӕн боныхъӕды уавӕртӕ дӕр. Ахӕм техникӕйы руаджы ис бӕстонӕй сахуыр кӕнӕн тынауӕдз скъӕрын программирование райдай ӕмӕ бӕрзонд механикон системӕтӕй фӕу. Арӕзтой сӕ алы къабӕзты хуыздӕр специалисттӕ. Виртуалон тренажерты фӕстӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг бафидар кӕнынц ӕцӕг техникӕйыл. Ахӕм ахуыртӕ ныридӕгӕн ацыдысты мингай ӕфсӕддонтӕ. Касаемо для наводчика, вот, это идет с первого... Экипажӕн цы нысӕнттӕ ӕвӕрд вӕййы, уыдон хӕстгонд цӕуынц алыхуызон уавӕрты, ӕхсӕвыгон ӕмӕ боныгон дӕр. Бынатӕй кӕнӕ цӕугӕ-цӕуын фехсын сӕрмагонд мысантимӕ. Ахуыр кӕнынц тӕхгӕ нысантӕ хсын дӕр. Ахӕм мадзал пайда у канд ахуыртӕ цыбырдӕр рӕстӕгмӕ ацӕуынӕн нӕ, фӕлӕ ма хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн дӕр. Хӕдтулгӕтӕ нӕ хъӕуы ифтонггӕнын, афтӕмӕй раст куыд ӕцӕг полигоны, афтӕ экипаж ӕххӕст кӕны хӕслӕвӕрдтӕ. Хорз та ма уый у, ӕмӕ ам дӕр вӕййы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ. Достаточно примерно 4-5 тренировок. Ахӕм тренировкӕтӕй цыппар-фондз фаг сты ӕнтыстджынӕй ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй ӕххӕст кӕнынӕн ӕппӕт нысӕнттӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Хӕдтулгӕйы мидӕг бынат бирӕ нӕй, инструктор уымӕ гӕсгӕ нӕ фарсмӕ нӕ вӕййы. Ацы комплексты руаджы та дӕ фарсмӕ ис экипаж ӕмӕ инструктор дӕр. Уый пайда у ахуыртӕ хуыздӕр бамбарынӕн. Ахуырты рӕстӕг зын, фӕлӕ ӕцӕг уавӕрты та ӕнцондӕр. Алы лыстӕгдзинадыл дӕр ам бӕстонӕй бакуыстой. Уӕвгӕ, фӕсивӕды ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр нысаниуӕг ис компьютерон зонындзинӕдтӕ исынӕн дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут, стауын зӕгъын, хӕрзизӕр.